Halabangso apor ahut Arnam pirthe pinchonglo. Pinchongdet aphi pen penang ajak keding pen pirthe chihupiklo. Monit aning keter, monit aning keho, monit aning keho kiphik pensi plengsetlo. Chinghon thekthe, chingjinso thekthe, Arnam rire. Arni arni sitame kaheno loksi kematha, kaheno loksi keklem. Korte muti don rap, jirpo jirpi, peipo aman apeng chipipe. Arni arni sitame chinghon thekthe, chingjinso thekthe. Lapusonsi pirthe along kaheno plengsetlo. Aphi Arnam pirthe aphan lang pen aning chidukpiklo. La kadokave amonit ta isin inut nata aning kemesen abang avedetlo. Lapu-an angbong pen Noah abang Arnam pen akangjinso longlo. Lang-et pen Noah inut aphan Arnam ingthir-et theklongsi Noah aphan pulo, langthepi vangji, langthepi pensi chethe kedo-an api aphan pavirpo, apotsi nang telong soinon pulo. Telong soisi Noah aphan labangso telong along pen do-an kereng api echor echor bi pen doraplo. Aphi thu abang langthepi vangsi pirthe panglumlo, pirthe kedo-an chethe kedo api aphan pathi-etlo lapen pavirlo. Bonta Noah along kedo kereng-et api echor echor kepon an renglo. Laso det pen langthepi hamlo, Arnam aning chiduk thulo, mate Arnam chematha thulo. Pirthe ko-an lone chethe kedo api ke-ong angbong pen langthepi pen ajok pavirdetlo. Noah apiso asomar atum aphansi rengchotlo. Lasi Arnam halabangso arni pen aning chiklo visi Arnam Noah pen isi akachechak dolo. Je non kevangjilang ke pirthe lang pen ne pavirvelo, lang pen ne pathithelo, lang pen pirthe haruprelo pu isi alam chak kachipi angthek mukak kedang pinchonglo, mukak kedang sining angsong bilo. Halabangso amukak kedang kopi aphanlo pulo tangte, Arnam je pirthe mo non aphi sitame lang kethe pen ke pavirvelo pu isi akachechak angthek kachibisi sining athak mukak kedang pinchonglo lapen bilo. Lasi non ke arve jangsir apor lo pulo tangte mukak kedang dokok titi. Halabangso ahut lo pulo tangte Arnam chematha damlo. Halabangso akai ahut pirthe amonit do-an atum aphan lang pen kepavir, lang pen apran kepadam, lang kemong pen kosonsi kithi ma, lahai alam Arnam chematha dam. Lahai alam Arnam chematha damlo. Lahai kechematha dam pen asapso aning kachiklo vi dokok ajoinesi. Athe amethang si pinchongvek. Bonsitame pinchongvek sitame Arnam ke chinghonpiklo. Chinghonpik pusitame hala monit atum angsi kemesen a-ot kedo vangve pen ajoine, methang apap pen ajoine vir nangkoklo. Bontame henopik angbong sitame Arnam ke chinghonpik apotsi aning asapso akachiduk dolo. Lasi non damtanglo damtanglo kevangjilang apor ke ne pirthe asontin ajattin aphan lang pen ke pavirvelo. Laso kachechak dam angtheklo mukak kedang ke. Nanglitum Bible langdam tame, neli Bible angdeng ladak bipon nangpo. Mo nanglitum porhi damlote chinipo. Lasi pini labangso alam arjan ke lapu-ansi than phrui phrui cholo, chethanji pute Noah akai alam ke dingpik. Lasi neli than pachini dam pading-o-elo, lapu-an pensi ingtonkokpo. Kardom.